Iti daytoy nga aldaw, ket maobserbaran iti makuna nga All Saints Day. Ket isu iti pagsasaritaan tayo, iti daytoy nga devotion tayo. Kasano nga nangrugi daytoy nga okasyon? Nangrugi daytoy kakabsat iti 8th century babaen ken Pope Gregory III. Nga ti intensyon na daytoy ket pananglagip kadagiti amin nga saints, particularly dagiti da martyrs iti Kristiyano a pammati. Iti original nga intensyon na daytoy nga aldaw ket pananglagip kadagiti nagkakapintasan nga naaramid da. Tapno kasta dagiti si bibiyag pay ket adda iti pagtuladan da wenno ehemplo da. Amoy daytoy kakabsat ket maysa nga piyesta daytoy idi no naglagipen da dagiti da nangununa nga namati. Ngem idi nangrugi iti Protestant Reformation, inwaksin dagiti daduma nga protestante kas kuma dagiti Puritans. Amin nga tradisyon nga ararimiden iti simbaan nga Romano. Ngem addamet dagiti daduma nga protestante nga inadaptar da iti daduma nga church tradition. Inmintinarda gapuna ta addamet iti mayat nga mabalin nga itultuloy nga tradisyon. No lakit di daytoy nga tradisyon ket awan met ti lablabsigan na iti nasantuan nga kasuratan wenno iti Biblia. Maysa kadagita ket ti Church of England kastamot dagiti kakabsat tayo iti Lutheran ken dagiti dadduma pay nga Protestants nga inmintinarda dagitoy nga tradisyon ta addamet iti pagsiatan na. Kas kuma dagiti dadduma pay nga church tradition niya, ti Holy Week, Christmas, ken daytoy kung kunata yung rod nga All Saints Day. This is a church tradition. Ngem, agingga kadagitoy nga tiyempo, dagiti Kristiyano ket divided da ditoy nga issue. Gapu kadagiti sumagmamano nga rason. Gapu dita, anya nga rod iti agbalin tayo nga guide. Tapno datayo nga Kristiyano ket adda iti panagmaymaysa tayo. Nupay man adati minor differences tayo. Kuna ni Apostol Pablo iti taga Roma, kapitulo 10 ket 4, bersikulo 5 aging gana ti innem. Kuna na ditoy, maysa a tao patgena ti maysa nga aldaw anang nangruna. Ngem iti sabali. Ti sabali ipategna padpada dagiti suamin nga aldaw. Tunggal maysa si pepennet kuma iti panunot na metlaeng. Ti mangipateg iti aldaw, ipateg na a maipaay iti apo. Ket ti saan a mangipateg iti aldaw, saan nga ipateg a maipaay iti apo. Kakabsat, no anyaman iti conviction tayo, maipapan kada iti church traditions, daytaket addaken ka, ken iti Dios. No lakit di, iti panang obserbar tayo kat aramidan tayo daytoy nga si papamati, ken ikadaydayawan ti Dios. No siyak na maysa, awan dakas na obserbaran iti maysa nga tradisyon, no lakit di, awan iti malablabsing iti nasantuan nga kasuratan. Awan dakas na no obserbaran tayo iti All Saints Day, no ti purpose tayo kat tay lagipan tayo, dagiti mayat nga inaramid, dagiti inmuna nga namati, tay isumet dayta ti gapuna, no apay nga napartuat daytoy nga okasyon. Pananglagip kadagiti nangununa, kadagiti martyrs of the faith. Tapno kasta ket pagadalan tayo, mang-encourage kanda tayo. Ket amoyo kakabsat iti maysa nga panang-honor tayo kadagiti nangununa, kadagiti martyrs of the faith kakuna tayo. Ket basaan tayo dagiti insursurat da, basaan tayo ti history da. Kas kuma ni Apostol Pablo, he is one. Ken dagiti amamin nga apostol ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Isu dagiti martyrs of the faith nga nagbuwis iti biagda. Saan lang isuda adupay dagiti nangununa nga Kristiyano nga talagamet nga si papamati da nga iniyawat ti biagda. They contended for the faith, for the Christian faith. Isu nga nakuna nga All Saints Day gapuna ti saints nga makuna ket dagiti nagpamati ken Kristo. Adda dagiti sumagmamano nga masapul tay nga balbaliwan iti kapanunutan tayo, maipanggep iti All Saints Day. Umano launay, ti All Saints Day nga ikat saan nga aldaw dagiti natay. Daytoy ket aldaw nga pananglaglagip kadagiti nangununa nga nagserserbi
nga nang ited nang idaton iti biyagda kiniapo tayo nga Heso Kristo. At dagiti sumagmamano a masapol tayo nga balbaliwan a kapanunutan kas kuna tayo maipanggep iti All Saints Day. Anda dagiti daduma nga agbado na kadagiti nakabutbuteng nga maskara ken tuladan da dagiti nakabutbuteng nga langa dagita panangtulad kadagiti itsuran dagiti alalya nga magitkita iti pelikula ken telebisyon. Dayta kakabsat ket saan nga usto a panang obserbar iti daytoy nga okasyon. Iti purpose na daytoy nga okasyon kakabsat ket pananglagip kadagiti nangununa nga damati ken saan nga pananglagip kadagiti alalya. Kakabsat saan laeng nga dagiti pinmusay nga nagpamati iti makuna nga saint. Datayo met laeng ket maawagan tayo nga saint. No lakit di indawat tayo, iniyawat tayo, tibiyag tayo ken Kristo. Ket isuna iti manubot ken mangisalakan tayo. He is our Lord. No kuna tayo nga Lord, isuna iti sursuruten tayo. Iti kinapudno, iti nasantuan a kasuratan, amin nga nagpamati ken Kristo. Ket maawagan nga saints. No lakit di pudno tayo nga nagpamati ken kuana. Isu nga basbasaan tayo dagi surat ni Apostol Pablo kadagi Ephesus, di Corinth. Anya ti kunan ni Apostol Pablo to the saints in Ephesus, to the saints in Corinth. Apay gapuna ta di saint nga it refers to us kanda tayo nga Kristiyano. Daytoy nga aldaw kung kuna tayo nga All Saints Day maipalagip kuma iti tununggal maysa nga tibiyag adda pagibusan na ket sakbay as ibibiyag tayo kakabsat usaren tayo kuma daytoy nga ikadaydayawan iti Dios ayaten tayo iti Dios babaen iti panang ayat tayo iti pada tayo sapay kumakakabsat ta napalagipan tayo iti daytoy nga ababa nga devotion tayo ket numapan tayo kadagiti da sementeryo wen dalusan tayo dagiti tanem dagiti da nangununakan na tayo lagipen tayo dagiti nagpipintasan nga inaramid dagiti nangununa kada tayo isu ko matimang encourage kanda tayo nga agtultuloy tayo met maipalagip ko mati tununggal maysa kanda tayo nga agsasabat tayon tuntumot laeng